Mwaswera bwanji omvera. Tsopano ndi nthawi ya sewero la fupa lokakamiza. Seweroli akukonza ndi a Center for Solutions Journalism CSJ mu project ya pamoja. Cholinga cha seweroli ndi kuphunzitsa anthu nkhani za umoyo, malamulo ndi ufulu wa zauchembere ndi ubereki. Akulemba seweroli ndi Brian Ligomeka. Muli ndi ine Karim Mpaweni. Sabata yatha tidasiya Judy ndi Linda akusinkhasinkha kuti nkutheka kuti mavuto adakonza upo pomupatsa Linda ice cream emwe anali ndi mankhwala ogonetsa tulo. Kodi nkhani imeneyi itha bwanji? Wodi. Fika. Simavuta iwe ndakumvera mautu. Fika konkuno. Ndine malu nditu. Inaziwa ndati mavuto tu. Mau anu samatwa. Ai wako ndi wako. Yaso ndakuganiza ndati ndizungulire nkozi. Pajama takulu ni ndambo muzimira moto. Ndiye moto waje ufuna kuzimisa unde uti. Komano malu. Bwaje. Mauwa bwaje. Iya inetu pajatu pakate panina duwa suna ziwe iya. Unatuma falisa kuti yayi chekatundwa mwalira. Serious? Not serious. Tundiyo kamamva mawa ngati akusempana. Ndi omwe wakumana kasi matenda. Kumabola papa simuli popo. Iya hapa ndikumva. Fit. Ndikulankhula. Chekatundwa ayine. Ayine makwana. Malume. Ndabamula moto aukonga mbili. Moto wake ndi opya. Chachitika ndi jani zukulu. Ndipo ngati sindiye njera malume. Zukulu wana mangido. Ngukusani malume. Kunokupeza kuti ndafika kwa malume aine chekatundu munthu wamkulu kwambiri machina bambo amene ali ndi super bambo ya mikanda 100 komanso makoso awiri obweresa ndalama ndizakudya pa deni pano. Malume ndikusati sindingamangidwe yayi. Sono zukulu wanga uli apa ndikuuze ineyo zina chekatundu pano pali nangosala zinaloka ndinathapo twini ndinatatu ngati makata ndinangosala zinaloka. Malume bwanji ndikukuuza ndinangosala zinaloka zingatheke zimenezi katundu sangate yayi. Supa yanga imene ni madalire inapsa tu ni moto napeza ikuyaka chani makoso yanga usawiri ajawo sacha ndilibe ndatapo ine sizo kuti so werengere kuti ati uli ndi ankuloko ali ndi supa ndinali zakale. Malume musajoke yayi. Sikujoka. Yeso satheka malume. Mina anthu amakupera ni nuyo ndinana angasewele nanu inuyo ndani anga kuyamba ni dala mavuto uli apa ndikuuze mina nela kwisatu ndi ndijana potenga makoso anga awire te kuwatuma kuti apite kusija kuja akakawe kumene kuja zinthu abwerese kuno kuma ndifuna ndikuuze niwene kuti atapita kumeja kwa nkulu opemphera uja makoso aja sana bwerere naye sananyamoka tapita kumenyeleka muopyeza ndati iwe kuti pase makoso anga navuta kumeja ponyama kumeja kubwera kuno ndikupeza supa siku yaka. Malume munthu amene anakuthira ni nkhondo yotira iyo ndi ndani? Ati nikulu nacho pasile vanthu amamuti gama koma anthu ambiri amangomundira kuti ati bambo alinda amamwitana choti bambo alinda Linda Linda wake uti. Okay malume Lindayo amakhana ipasija pomwepa iyayi anthu atu siya kuno kumigoyi kunotuya anangobwera kuno kuzagula malo kumapanga ulimi wawo so pano agama wa mwana ulindayi amaphunzira ali ku college ku Blantyre ndikuti amaphunzira ku college ku Blantyre usindimva. Mayo malume ndi nyambalo yeni apa nyambalo yeni akuwanga chani kingivuto watha basi iwe zikulanga uthandiza kuti chani munthu amene atanimangise ni Linda mwana wa gamawo akumangisa chifukwa wala kwa chani iwe. Okay amanyada kwambiri Linda amanyada kwambiri kumufusira mundumu iye amango ndijesa njomba ndiye ndinangumuthira bomba la Russia pa Ukraine kinako la Israel pa Lebanon bomba lota. Okay ndinangomwikira drug ina yake mwa ice cream iye adangophaka anagona
anangogona basi ndinangomugandira Kidule tu mavuto apa nkhani imene kufuna kunena ndikuti unamugwiririra. kamozi kokhatu malume iye nani tulo kamozi basi Mzukulu wanga atu ndikuuze apa. Ngati ineyo katundu ndathapo koma iweyo uthapo tu kundiposa ine ndindende tu ine Mukuthandiza kuti ndindende yachani ndindende mulandu togwirira ndikuuze chilango chache ndikumangi ndiye uwapalamula iwe mavuto ukanapalamula izi supa zanga zilipo ndikanakupulumutsa koma lero taona palibe china chilichonse ine ndipanga chani ndi ulendo tu nkhani tu yavuta apa ndikukuza ine chekatundu ndinathalango sala zinaloka babu alinda mzukulu wanga apa ndiye uta mulandu wogwirira wamugwirira linda iweyo ndithu wathapo chifukwa ine ndilibe tsogololo ine ndilibe kolowera malume uta moyipa kundiposa ine malume ine nangotha malume ine singati ine ni king VUTO ndipo apapo ndikubwerera town ni friends zowa ineyo nzanga wanzeru waliya uzanga wene wali akanthandiza nzeru za bobo iniyo malume mwatha ndinuyo iniyo mwatha koma waliya ndi ineyo king vuto sitingathe ndipo sitizatha yes iwe Zexi bwino tu bwino bwino nyana ndimakono ulipize mwetu wantapiwa wanga uko let's batabaka bakazi wa zosekesa ile tutapewa wanga discuss assignment atu basi ndempaka yojo ndempa yojo usankatapiwa kuti panganya ma discussion yako wase ndikutamanga magazini manena kuja kumeneko ine sina ite usanka ale chamena wabangisa assignment ndamena tika magroup sina ite usanka kuti ya ine ndemu ndibange pe yano ndi mulamu tapiwa hayi pamene yepo ndiwa yababu bwanje tapiwa ni mulamu wako by the way kodi mesho wako vuto zoenda bwanje ndilinda Zex zona zake nzauli mavuto apanga zokabisa kwambiri bwanje usatsuna abwa kulumu kuja ali ndiphuma kwambiri okay lipstick anapaka pamayala pake ndukuza zipi ya trouser yosatseka zipi tine kuti anandilinda ine sindikhupira yonjo aze chilungamo ndi chakuti mavuto ndi amafuna linda koma linda ayo samafuna mavuto mpang'ono pomwe dankhala kuti anali limos kile vuto alipo unazoona kasejo kile yazo sakuoneka mwina ali weekend okumuzo sanagoneka yaweja Kumano sister Linda. Atsikana. Ineyo ndifunsi nawo. Ino. Paka nali pano wiki yatha chichirikirezo dabwitsa mulumwe ino. Kodi mufuna kunuza kuti simukumbukirabe chimene chinachitika? Sister Judy. Ngati munandiona mama uja nakhala kwa kanthawi. Chete amene uja kuti kundakumbukira zonse zimene zinachitika. Chinachitika ndi chani? Atsikana. Ineyo ndikukumbukira kuti mavuto anabwera kuno kuno. Nthawi imeneyo ndiye kuti iweyo nkuti kupanga attend maklasi. Ndiye nthawi imeneyo anandibweretsera ice cream kundipatsa ndithu. Komano chongodya ice cream yo kuchokera pamene popo. Mpaka na lero sindikudziwa kuti chinachitika ndi chani. Ndungokumbukirano kuti iweyo unabwerano nkumandizusa kuti ndagona tulo tofanatu. Ndinanena ine mavuto ndi njoka. Ndiye kuti twanathira makhola osiyana kuphatikiza atulo mwa ice cream. Iwe ndikupeze kuti wagona tulo. Kuti okweneso ndikuganiza choncho atsikana. Ndikukhulupirira kuti iye anakupanga chipongwe pogona nawe uli mtulo. Ukunena zona. Chifukwa ineso tsiku limene chalo limene ndinkasamba eti. Ndinakayikira kwambiri zimenezi. Mazinthu zake abale ndi apatu zavuta. Nanga 7 days yadutsa. Tingapitanso one stop center kuchapa
Judy, inenso tundazindikira apapa kuti nthawi ndiye yadutsa. Komano kudziwa tikuyenera kupita ku polisi tikapange ripoti zimenezi ndipo apolisi athana naye mavuto. Sister Judy, pano panduganizira kaye mozama za ubwino ndi kuipa kupita ku polisi. Sister Linda, palibe lwa chifukwa choganizira mozama. Nkhani ndi yakuti mavuto anakugwirirani atakupasana ice cream mmene munali mankhwala atulo. Tiye ndikanene ku polisi za izi. Komano Sister Judy, ndiye tikakanena ku polisiko. Apolisiwo akapanga chani? Apolisiwo azabwera pa college pano ndikumugwira mavuto kuti ayimbidwe mlandu ogwiririra. Ndiyeno ophunzira pa college pano akazaona mavuto akugwidwa chifukwa chogwiririra. Azanena kuti mtsikana ogwiriridwayo ndi ndani? Pamene podi anthu azaziwa kuti agwiridwa ndinu Sister Linda. Aka ndekuti anthu ose amene anandiona ndikuyenda ndi mavuto pa nthawi imene ndinkamphunzitsa mawu a Mulungu ita sadzakhulupirira kuti ndagwiriridwa. Azanena kuti ngomunamizira ndekuti muna iyeyo ndine tinali pachibwezi. Umankhani zake pamene poyena zakayikira ndipo mmodzi mwa anthu amene zakayikira ndi mayeso chifukwa anandifunsapo kale ngati uli pachibwenzi ndi mavuto. Zimene ndikunenazo. Sister Judy, kupitatu kukapanga ripoti ku polisi kuti mavuto anandigwiririra ndi chinthu choyenera kwambiri. Komano timayenera kuganiziratu zotsatiraso zake. Pamenepo ndipo funikadi kuganizira mozama. Kutero kuti ndikakapanga ripoti ku polisi kole Jonse inotunganiza kala yanga Sister Judy. Pepa Ophunzira onse azizakamba kuti ineyo ndogwiriridwa. Ena azinditonza, ena kundiseka tsopompo. Pepani. Zomwe zisalitsa bwino. Ena so pomwepo aziza kunyogodola kuti unachita kufuna chifukwa pa college pano aliyense amadziwa kuti mavuto ndigawenga. Pepa ndithu. Judy, nkhanidu ndiyakuti ine sindikufuna mbiri yanga iwonongeke chifukwa cha nkhani iyi. Ndikudziwa Sister Linda ndipo mukunena zoona. Chifukwa anthu akangodziwa nkhani imeneyi ngakhale fellowship yathu ikhoza kugwa ndi kukuthera pomwepo. Mukunena zoona Sister Judy. Chifukwa ena twazoona ngati ku fellowship kucha timakopa dala nyapana misala ngati mavuto ucha ndicholinga chokuti tizigona nawo. Tikatero basi tizanamizira kuti atigwiririra. Ndikukhulupirira kuti ukanena ku polisi kupangisaso kuti makolo ako ayidziwe nkhani. Judy, ne ndikufunitsitsa mavuto agwidwe ndi apolisi ndikulangidwa. Komano sindikufuna kugwidwa kwa mavuto kononge mbiri yanga pa college pano. Ndikufunanso kuti fellowship yathu ija igwe chifukwa cha nkhani imeneyi Judy. Pamenepa ndititani? Ndikuona ngati tikuganizira kaicho chita panopa. Tiye tiponye nkhani m'manja mwa Mulungu. Komano Linda, sister wako Spiwe kapena makolo wako siwadziwisa za nkhani imeneyi? Judy, ndikulingalirabe mofatsa za nkhani imeneyi. Sister Linda, Ndiyatsikana. inde ndinu wanzeru ndiopemphera kwambiri. Koma muzinthu zina muzindimvera Sister Linda, muzindimvera. Mukanandimvera za mavuto sibwe zitu zitafika apayi. Koma popeza amatifupa lokakamiza limaso amphika
enafe tikayankhula timaona polekeza. Ndikudziwa Judy kuti sinamvere langizo lako. Komano ndikufuna ndikupemphe mzanga. Ndikhululukire Judy posakumvera. Inetu ndilibe nawe mangawa aliwonse. Zikomo kwambiri atsikana. Ndikupempheni chinthu chimodzi. Chonde usauze munthu wina aliyense mpaka ndipange chiganizo pa nkhani imeneyi kuti ndipite ku polisi kapena ayi. Chifukwa tu kwambiri ndikufuna kuteteza mbiri yanga yabwino komanso mbiri ya fellowship osayiwalanso mbiri ya makolo anga. Osadandaula atsikana, zinthu zikhala bwino. Ambuye atichitire chifundo. Koma Dr. Talina Manda leo ndi andijesa chakudya chabwino bwanji. Chakudya chija ndi chinakoma. Koma soto Talina kuti ndifufuze bwino lomwe za mamuna amene ndikufuna umanga naye banja. Kodi iyo chamatanthauza chani? Kapena iyo uja wamva chani? Koma zingakhale zona kuti manze mabingu mmene akundikondera mucha ali ndi chibwenzi kapena mkazi wina. Koma nanga atakhala kuti ali ndi chibwenzi china ineyo ndingatani? Koma ndiye ngakhale ndikulifunisisa banja mpaka ndikakhale mkazi wachiwiri ineyo Spiwe. Ineyo tundifufuza kuti ndiziwe choonadi. Macheza ku dina anamusiya Spiwe ndi mafunso potengera ndi malangizo omwe Dr. Talina adamuuza zokhudza mamuna wake Manze. Kodi pamenepa Spiwe atani? Tsopano ndi nthawi ya funso lomwe lidafunsa sabata yatha lidalira kuti kodi apolisi atakhala kuti agwira mavuto akhoza kumuyimba mulandu wanji? Yankho la funso limeneli ndi lakuti apolisi akhoza kumuyimba mavuto milandu ingapo monga opereka mankhwala kwa Linda ogonetsa tulo popanda chilolezo komanso mulandu ogwiririra. Ambiri munayankha bwino funso limeneli, koma ena mwa amene anayankha bwino kwambiri ndi awa: Ayami Fodya, Atimo Phiri ndi Alex Robert. Funso lathu sabata ino: kodi inuyo mukadakhala Linda mukadapita ku polisi kukanena za kugwiriridwa kapena mukanasunga chinsinsi kuti nkhani isadziwike? Ngati mungathe kuyankha funso limeneli, tumizani mayankho anu ku nambala iyi 0991 046 451 kapena lembani mayankho anu pa tsamba lathu la Facebook la CSJ News Malawi. Museweroli, Linda anali Elina Sanga, Spiwe anali Keti Maganga, Katundu anali Ferguson Magona, Maeso anali Blessings Suya, Judy anali Desire Kuntanga, Zex anali Robert Magasa, ndipo mavuto anali Isaac Bonongwe. Seweroli akukonza ndi a Center for Solutions Journalism CSJ mu project ya pamoja. Akulemba seweroli ndi Brian Ligomeka. Ndipo kuchokera kwa ine mkonzi komanso muulutsi wa programu iyi Karim Mpaweni,
tiyeni tikumanenso sabata yamawa.